Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na yom, nej kuj nug nug tuaj thiab nug mus Facebook lossis nug coob coob leej kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv kuj yuav los qhia txog qhov uas mus tso npe yom, rau qhov ib daim video kuv qhia mas nws kuj tsis muaj coob leej ntau tus kuj mus taab tsis phaj thiab no mas nws taab nyuaj na, daim uas xa mas daim font ntawd nws yeej xa mas nyuaj tsis tsawv. Yog koj ua tsis txwj toob ces nws yeej me ntsis xa mas nyuaj na. Ces kuj muaj neeg coob coob leej ntau tus nug tuaj thiab hauv Facebook thiab kuj muaj cov tub hluas ntxhais hluas uas muaj hluas nkauj hluas nraug khiav mus yuav txiv teb chaws tid lawm xav xav mus caum qab thiab ces lawv kuj tuaj tso npe coob coob, tuaj nug kuv coob coob kawg nkaus li thiab. Ces kuv yuav ua daim video qhia rau sawv daws na phwj kom uas sawv daws tsis tau tuaj cuag ze kuv ntawm no yom. Rau qhov tias sawv daws nyob deb thiab ces qhia daim video no mus rau nej ces kuv yuav muab ib qho tuam yaj hais tias yuav ua li cas thiaj phaj no na yom. Ces kuv yuav qhia daim video no ces yog qhia mus li ntawd rau qhov kuv tso ib qho rau hauv ces lawv kuj nug coob coob thiab. Ces qhov no yog ib qho xov xwm zoo na, xov xwm zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej cov xav xav mus teb chaws Amelikas mus nyob na, qhov no yog mus nyob kiag. Nej twb xam phaj peb zaug tsis laib na, thiab uas yus xa mas ntawm no mas tso nej lub npe ces lawv yuav cauv xab lab yog tau nej lub npe no ces nej yuav tau pais nyob teb chaws Amelikas yom, tsis tau ua ntaub ntawv nyuaj dab tsi, lawv muab visa rau yus ces pais yooj yooj yim xwb. Qhov no yog ib qho uas tso npe na, lawv yuav yuav yog 50 txhiab leej diam. Ces xws li daim video ua ntej ntawd kuv twb qhia mus lawm ces daim no ces kuv yuav los qhia tuam yaj hais tias ntawm qhov yus yuav mus sau daim form ntawd yog sau li cas thiaj thwj toob no na yom. Ces kuv yuav tuam yaj rau peb sawv daws rau qhov tias muaj neeg noog coob coob leej ntau tus thiab ces tsis paub teb sawv daws cov ntawv ces yuav qhia ib tug zuj zus no ces nyuaj ces kuv ua daim video no ces leej twg xom cai no ces pais tso npe ces pais saib raws kuv daim video no ces pais ua raws li ntawd na. Xws li kuv twb qhia tas lawm yom, nej mus ntawm tus website DV yom, 2020, DV 2020 ces nws yeej tawm los ntawm no, DV 2020 ces DV 2020 no tus website no yog teb chaws Amelikas tus website uas ua daim ntawv visa pais teb chaws Amelikas na. Nej mus nej cov uas kheev pais xam phaj lossis kheev ua visa pais teb chaws Amelikas ces nej paub daim ntawv no, xam thuj lawv yeej muaj daim ntawv no yom. Nws tsuas yog sib txawv me me xwb tab sis lub kas thiab lub logo na nws yeej zoo ib yam xwb. Nws yeej zoo ib yam li lawv yeej sau US Department of State, nws yeej sau mus qab khwv ib yam li ntawd. Ces mus rau ntawm no yom. Xws li daim ib kuv twb qhia lawm ces qhov no kuv yuav mus ib nyuag ceev zog rau sawv daws phwj kom sai rau sawv daws na. Mus rau ntawm qhov ntawm no yom, kab ntawv xiav thib ib ntawm no, Introduction for 2020 USCD ntawm no na. Nej mus nias rau kab ntawv ntawm no xwb. Ces nkag mus rau hauv nws yuav tawm li no yom. Nej cov uas kheev pais xam phaj teb nram uas xam thuj Amelikas ces nej yeej kheev pom daim lub logo no thiab pom daim ntawv no na. Nej kheev pom lawm. Ces los mus rau hauv no na, nej yuav tsum lwaj mus rau hauv qab nws nyob rau daim uas daim thib ob na, nws nyob rau nab thib ob na. Nab thib ob ces nej los mus rau ntawm qhov no na, lawv twb sau kab ntawv xiav xiav me no puas yog lawv tus daim form xab mas yog mus rau hauv kab ntawv xiav xiav no na, DV Lottery State GOV no na. Qhov ntawm no lottery ces zoo ib yam li uas raug lej na, zoo ib yam li uas nej raug lej uas nej mus yuav lej raug lej na. Qhov no yog tso npe, zoo ib yam li lawv cov xab lab tau nej lub npe ces nej tau mus raug lej ib yam li ntawd tau mus teb chaws Amelikas no na, lawv yuav 50 txhiab leej nkaus. Ces yus yeej muaj ua kaj ntau na. Ces ib xyoos no lawv tsuas qhib ib zaug xwb, ces leej qhib tas li na 2018, xa mas 2018 ces 2019 lawv ceeb tuaj ces yuav mus yog 2020 mam li tau mus na. Ces li cas los kuv mam qhia nej phab nyab nyam tiv tam kuv cov video no ces nej yeej paub hais tias mus xa mas li cas li cas thiab kuv yuav qhia txog kiag ntawm qhov nej mus check 2019 mas peb mam li mus check tau na yom. Check hais tias koj puas raug npe pais no na. Ces nej mus nias qhov ntawm no xwb yom. Xws li daim video thib ib ces kuv twb qhia lawm. Ces los mus tig mus pom rau qhov welcome no ces los mus rau ntawm qhov ntawm no xwb, kab ntawv ntsuab ntsuab ntawm no na, begin ntawm no na. Nias rau qhov ntawm no ces nkag mus lawm. Xws li kuv qhov ntawm no nws yuav tawm li no na. Thaum nej lub computer lossis nej lub xov tooj tej nws yeej yuav tawm txawv zog no yom. U ces 8 V R 9 U, ces mus rau qhov submit ntawm no xwb. ntawm no na yom, xws li nkag laib mus rau daim form uas yus tso npe na. Daim form no lawv twb sau, daim form no yog SD5501 no na. Ho tas a nyub no expire yog lub 8 hli vas thib 31 2019 no na. Ces daim form no expire rau thaum ntawd. Ces leej twg xa mas ces kav tsij xa mas, tam sim no tseem muaj ua kaj na. Lawv yuav piv rau lub 11 hlis vas thib 5 no lawm, ces sawv daws leej twg cov noog coob coob ces kuv yuav qhia hais tias tuam yaj yog li cas li cas na yom. Saib kuv daim video no zoo zoo ces nej yeej paub. Xws li mus tso npe na, first name na, last name ntawm no ces yog koj lub nam xab kus na. Nco ntsoov yog nej nam xab kus nej rau phas xas Askiv mas yog nej rau last name mas nej tsum rau tus loj na. Xws li kuv tuam yaj ib qho ntawm no ces kuv tuam yaj hais tias, kuv tso ib qho tuam yaj ntawm no hais tias yuav ua kom phaj ua li cas thiaj phaj na yom. Muaj neeg noog coob coob txog qhov ntawd no rau qhov kuv daim video mas kuv tsis qhia qhov tuam yaj rau no ces kuj muaj neeg noog tias ua tsis phaj li, yuav ua li cas thiaj phaj, ua yog vim li cas peb ua tsis phaj li no na ces kuv thiaj li noog coob coob kawg nkaus ces kuv los kuj tso tso rau ib co noob xaum thiab ib co phooj ywg thiab ces tsis khoom teb sawv daws thiab ces kuv ho ua me ntsis hauj lwm thiab lauj no ces tsis khoom teb sawv daws ces ua daim video no tuaj qhia rau sawv daws na. Xws li ntawm no yom, nej mus tso ua last name ces yuav tsum tso ua tus phim loj na, tso phim phas xas Askiv tshwj xeeb tshaj plaws, tso kom thwj toob rau nej daim npais pab kaj, saib nej daim npais pab kaj zoo li cas ces tso kom thwj toob raws li nej daim npais pab kaj na, rau qhov tias qhov no zoo li daim video thib kuv twb qhia pais lawm hais tias yog no diploma ces no visa no na yom. Tsis muaj npais pab kaj ces lawv tsis visa rau yus, txawm lawv cov xab laj tau yus lub npe los koj mus ntsib xab thas thuj los yog koj tsis muaj npais pab kaj ces lawv yeej tsis muab visa rau koj li na. Ces tso kom thwj thwj nej daim npais pab kaj seb koj siv, yog kawm tas maj hav vij thib nyaj lais siv daim maj hav vij thib nyaj lais los haj yam tau na. Kawm tas xab xoom plas nyas tis li cas los xij, tso rau nej daim npais pab kaj ntawd thwj toob ntawd rau thiaj li zoo na yom. Xws li ntawm no last name ces yog nej lub nam xab kus na, last name, family name na. Xws li kuv tuam yaj rau peb sawv daws yom. Phon Mis no na, kuv rau tias Phon Mis, ces lub npe na, first name yog yus lub npe ces Noib no na, Noib no rau tus me xwb los tau lawm, rau qhov tias nws yog lub npe xwb ces rau tus me lawv thiaj paub tias yog yus lub npe na. Ces xwj lib na, xwj lib koj lub npe ua si los xwb, yog tias yus tsis muaj ces mus tiv rau ntawm qhov no xwb, no ntawm no xwb na yom, tiv rau no no ces yog koj yog poj niam txiv neej ces tiv na, xws li poj niam tom no txiv neej tom no ces tiv rau poj niam, rau qhov tias kuv xa mas qhov no yog poj niam na. Ces tso nco ntsoov qhov thib peb ntawd ces birth date ntawd no ces yog vas thib uas koj lub vas dias pis kawj na, vas dias pis kawj ces tso na qhov thib peb na. Tso, yuav tsum tso lub hli ua ntej os. Teb chaws Amelikas mas lawv siv hli ua ntej yom, mas siv vas thib mas lawv siv pis, tiam sis peb teb chaws Nplog no mas xuam ntau mas siv vas thib ua ntej mas siv dias ces mas pis ces nco ntsoov txhob yuam kev qhov no na. Kuv tso 14, lub hli yog lub hli, lub 2 hlis na, vas thib 24, 1992. Tas qhov thib peb no ces qhov thib plaub na. Qhov thib plaub no ces lub nroog uas koj yug na, koj yug rau lub nroog dab tsi na.